Segun señor Willem, falta di konsistensia den temanan klave di gobernashon despues di un otro kiebro di koalishon den e panorama polítiko insular, partido UPB a tene un konferensia di prensa ku e meta pa informá komunidat. Sinembargo, e splikashon ku a wòrdu duná ta difísil pa kuadra ku e echonan dokumentá i ta eksponé un problema mas profundo ku un simpel konflikto entre partnernan di koalishon. Laga nos kuminsá promé ku e ròlnan, no? Pasobra bo tin Konseho Insular, bo tin Kolegio Ehekutivo, bo tin partidonan, anto bo tin gezaghebber. Tur tur e aktornan ei ta forma e sistema polítiko ku nos tin aki na Boneiru pa nos goberná nos isla. Pero kiko ta pasa último dianan ka pasa, mi ta ripará ku tin manera un polémika entre e partido UPB ku MPB. Anto ta hopi bisto kaba so ku ora bon e partido ei a a bisa ku e no tin konfiansa mas den un di deputadonan di MPB. Anto na dado momento e e deputado a disidí di retirá. E ora ei a bin un otro deputado di MPB. Anto dia 21 di yüli nan a nombra e deputado ei. I apenas 9 dia despues bo ta haña ku nan ta manda un karta ku nan no tin konfiansa mas den MPB. Anto nan ta pone un konferensia di prensa pa bai splika kiko e problema ta, manera e kosnan ku a pasa. Pero ora ku mi a tende e konferensia di prensa, e kos a bira mas konfuso ainda, pasobra awor aki mi no sa mas ta ken ta goberná Boneiru, sea ta e partido, sea ta miembronan di Eilandsraad òf mi no sa di ken, pasobra e laga nos bisa e outoridat pa goberná e pais aki ta den man di Kolegio Ehekutivo. E tin e gobernashon diario den su man i e mester tuma sierto desishonnan na bienestar general di pueblo i pa e sistema sigui kana. Pero awor aki den e konferensia di prensa nan ta bisa no, pero ora un desishon wòrdu tumá den Kolegio Ehekutivo e mester wòrdu papiá den koalishon, promé reunion di koalishon. Anto e ora ei, ora koalishon duna su bendishon, anto ora Kolegio Ehekutivo tin mag di ehekutá i sigui goberná. Anto mi ta bisa esei ta kompletamente robes, kompletamente robes, pasobra hendenan aki di UPB no sa mas òf nan no sa mes kiko ta gobernashon, pasobra no por ta posibel ku un Kolegio Ehekutivo ku tin su outoridat mester warda riba bendishon di koalishon pa asina reuní koalishon pa asina nan por tuma un desishon pa nan por goberná e paisnan aki. E postura resiente di partido UPB ta sigui lanta preguntanan fuerte den e esfera polítiko. Segun vários opservadó i deklarashonnan resien, e akshonnan di UPB ta krea e impreshon ku e partido kier kòrta pia di MPB i tene e partido aki ku nan man i pia mará pa limitá nan espasio di goberná. E trabou di Konseho Insular i miembronan di Konseho Insular ta pa vigilá i kontrolá e Kolegio Ehekutivo, anto traha kuadro. Nan a traha un kuadro, e kuadro ta ei, e ta e ta un akuerdo di koalishon ku a bira un programa di gobernashon i a base di esei bo ta goberná. Pero no por ta asina ku bo ta sinta wak ken nan ta bai nombra, ken ku tin un komishon, nan a nombra un komishon si no sa, esei no por, ken a bai Hulanda, ken a bai hasi kiko, esei no esei nos no yama gobernashon. Enton p'esei mi a bisa ku e ròlnan aparentemente e e partido UPB den e kaso aki no sa kiko su ròl ta, anto e tin miedo pa MPB kore bai lag'é, anto pa MPB skor pasobra ora bon den e konferensia di prensa nan ta bisa ku nan tin e direktoradonan mas impopular ku tin, ke men MPB tin e direktorado popular, anto rina MPB tin mas ke hasi popular pasobra nan ta haña mas voto, anto ora MPB UPB ta disidí di kòrta pia di MPB pa nan kore bai laga nan, anto nan ta bisa si pero MPB tin nos na man ku pia mará. Imaginá bo mes kon leu nos a yega aki na Boneiru ku nos no ta duna Kolegio Ehekutivo e chèns pa funshoná, nan nos mes ke bai sinta riba stul di Kolegio Ehekutivo. Den un karta habrí dirigí pa gezaghebber di Boneiru, analista polítiko Willem Cecilia a hasi un yamada di urgensia pa e máksimo outoridat insular intervení den e krísis polítiko ku e koalishon aktual ta enfrentando. Mirando ku loke a pasa tambe, ayera mi a manda un karta habrí pa gezaghebber di Boneiru. I pidi gezaghebber, por fabor, bo intervení den gobernashon akinan, pasobra nos ta den krísis atrobe i e krísis, laga nos bisa, prinsipal ku mi a tuma nota di dje ta ku e partidonan den koalishon den kuadro aki ku UPB mes a bisa ku nan kier desishonnan wòrdu tumá promé den reunion di koalishon promé ku Kolegio Ehekutivo tuma su desishon. Ke men mester di bendishon di e koalishon promé ku nan tuma desishon den Kolegio Ehekutivo. Anto na e momento ei a pone mi kòrda riba eks gezaghebber Todey ku nos tabatin den mesun situashon na aña 2011. Mi a manda e karta ei tambe kaminda gezaghebber Todey a manda un karta pa Kolegio Ehekutivo. Anto el a pidi Kolegio Ehekutivo, por fabor, ta boso ta nombra e deputadonan, bosonan ta kontrolá e gobièrnu i bosonan tambe pa medio di partido polítikonan boso ta sintá e ideanan, dus boso mester tuma un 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 parada, tuma un desishon pa asina por para e kosnan aki. Esei Pues mi a trobe gezaghebber Todey na 2011 a skibi un karta formal pa Kolegio Ehekutivo pasobra su mannan ta mará i ta ainda e gezaghebber ku ta sintá su mannan tambe ta mará i el a manda e karta tambe pa e representante di Reino. Kiko e problema tabata ta e tempunan ayá? Un di e problemanan tabata ta ku nan tabata tuma desishon den Kolegio Ehekutivo anto nan tabata traha òf formulá i prepará e desishon den reunion di koalishon. Anto despues e ta bin den Kolegio Ehekutivo i e ora nan ta tuma e desishon. I e sistema ei di traha ta kompletamente robes, pasobra bo ta bo ta pasa e aparato pas'é voorbij, bo no ta konsultá ku e aparato, bo ta insistí ku sierto desishonnan mester wòrdu tumá sin sufisiente konseho di bo aparato i esei no ta bon kombinashon. I fer di dia ei gezaghebber a ripará ku e tipo di kosnan ei ta tuma lugá. Mesun kos awor aki ta tumando lugar atrobe pasobra UPB mes a bisa den su konferensia ku nan mester tuma un desishon promé den e reunion di koalishon promé ku Kolegio Ehekutivo tuma desishon. Wèl awor aki a yega momento atrobe pa gezaghebber skibi un karta pa Konseho Insular bisa Konseho Insular intervení den e tipo di kosnan aki pasobra esei no ta bon gobernashon.